Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 24 pan 43 ciang. Jesu in thugentehna dang khat gen a, vantung gam pen ama lo sunga khaici hoih a vawhpa tawh kibang hi. Ahi zongin mite a ihmut kalin a galte va pai-in mangbuh kivawhna lakah tahum a vawh khit ciangin a paikhia hi. Tua ahih manin a kungte hong khang a, mangbuh a vuih ciangin tahum zong hong kilang hi. Lo neipa kiangah nasemte hong pai-in, "Sia aw, na lo sungah khaici hoih vawh hi lo na hi hiam? Tua hi napi-in hih tahumte koi pana hong pai ahi hiam?" a ci uh hi. Lo neipa in, "Galte vawh ahi hi," ci-in a dawng hi. Nasemte in ama kiangah, "Kote va kuanin ka botkhiat ding uh na phal hiam?" ci-in a dong uh hi. Ahi hangin lo neipa in, "Va bot nai kei un. Tahumte bot le uh cin, tangkungte tawh na botkhawm kha ding uh hi. An lak hun matengin a nam nihin pokhawm phot ta dih hen. An lak hun ciangin an late kiangah, 'Tahumte bot masa unla, meikhuk ah khultum dingin lom hen un. Tua khit ciangin tangte la unla, ka ansal sungah na koih un,' ka ci ding hi," a ci hi. Jesu in gentehna khat gen leuleu a, "Vantung gam i cih pen mi khat in a lo sunga a cin ankamtang tawh kibang hi. Tua ankamtang pen khaici khempeuh lakah a neu pen ahi hangin, a khan khit ciangin ankung neute lakah a gol pen suak ahih manin, vana vasate in bawkin a hiangte tungah a tuan theih nading zahin ankung khat hong suak hi," a ci hi. Jesu in thugentehna dang mah gen a, "Vantung gam in numei khat in a nel seu thum dim la-in mekman a, a pawmsak nadingin a sawh silngo tawh kibang hi," a ci hi. Jesu in hih thute khempeuh gentehna vive zangin mihonpite thu hilh a, gentehna zang loin thu khat beek gen lo hi. Hih bangin a genna thu in, "Ka kamka-in thugentehna tawh thu ka gen ding a, leitung piancil a kipan a ki-imcip thute ka tangko ding hi," ci-a kamsangpa tungtawna a kigen thute a tangtunna ahi hi. Tua khit ciangin mihonpite lak panin amah paikhia a, inn sungah a lut hi. Nungzuite ama kiangah hong pai uh a, "Lo sunga tahumte tawh gentehna thute kote hong hilh cian in," a ci uh hi. Amah in, "Khaici hoih a vawhpa pen Mihing Tapa ahi hi. Lo sung pen leitung hi a, khaici hoih pen vantung gam tate ahi uh hi. Tahumte pen dawi gilopa tate ahi uh hi. Tahum tang a vawh galpa pen dawimangpa ahi hi. An lak hun in leitung bei nading hun ahi hi. An late in vantung mite ahi uh hi. Tahumte kaikhawmin mei-ah a kikhultum mah bangin leitung a bei ciangin zong tua mah bangin kihih ding hi. Mihing Tapa in ama vantung mite hong sawl ding a, amaute in mawhna a piangsak thei na khempeuh le siatna a bawlte khempeuh ama gam sung panin lakhia-in meiphawlpi sungah khul ding uh a, tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi. Tua hun ciangin midikte in amaute a Pa uh gamah ni bangin a tang ding uh hi. Zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.